Ukraina prezidenti saylavları şeffaf ve demokratik tarzda keçti. Bu aqta Opora grajdan ağı haber etti. Olarnıñ malümatına köre, bazı ufaq-tüfek bozuvlar oldı, misal olaraq, kerekli vesiqalar olmadan bülleten berilmesi, rey berüv gizliliginiñ faş etilüvi ve bülletenlerniñ fotoresimleri çıqarıluvı. Saylav bölüklerinden birisinde közeticiler uruştı, sebep, Bozuvnı kim qayd etecegi oldı. Lviv vilâyetinde bir dolaptan anahtar coyuldı, Sumı vilâyetinde ise bir saylayıcı bülleten ağızına alıp çıqarmaq istedi. 2014 senesi saylavlarına baqqanda müsbet bir meyil körmektemiz. 33 bozuv qayd etildi, evel olğan bozuvlarğa baqqanda bu pek az.